Maranatha, Señor ta biniendo, 21 di mart, Puru den kurason i bida. Bendishoná ta esnan di kurason puru, pasobra nan lo mira Dios, Mateo sinku, versíkulo ocho. Den e stat di Dios, nada lo no drenta ku ta kontaminá. Tur ku ta biba einan a bira akibou puru den kurason. Den un hende ku ta siñando di Hesus lo tin un manifestashon di desgusto ku ta keda krese pa e maneranan indiferente, e papiamentunan inapropiá i e pensamentunan brutu i grosero. Ora ku Kristu ta biba den e kurason, lo tin puresa i refinamentu di pensamentu i manera. Pero e palabranan di Hesus tin un nifikashon mas profundo, no solamente den e sentido ku e mundu ta komprondé loke puresa ta, esta, di ta liber for di loke ku ta sensual, puru for di pashon. Pero Hesus ke men di ta berdadero den e propósitonan i motivashonnan skondí di e alma, liber di orguyo i interes propio, humilde, inegoista i manera un mucha. Solamente esnan ku ta asina aki por apresiá esnan ku ta asina aki. A ménos ku bo aseptá e prinsipio di amor apnegá den bo propio bida, kual ta e prinsipio di Kristu su karakter, bo no por konosé Dios. Ora ku Kristu lo bini den su gloria, e malbadonan no por soportá pa mir'é. E lus di su presensia, kual ta bida pa esnan ku ta stim'é, ta morto pa e impionan. Ora ku e paresé, nan lo resa pa wòrdu skondí for di e kara di esun ku a muri pa salba nan. Pero pa e kurasonnan ku a wòrdu purifiká dor di e spiritu santu ku ta biba den nan, tur kos ta kambiá. Esakinan sí por konosé Dios. Moises a wòrdu skondí den e sker di e baranka ora ku e gloria di Señor a wòrdu revelá na dje. I e ta ku ora nos ta skondí den Kristu ku nos por mira e amor di Dios. Pa medio di fe nos ta mir'é aki bou i awor aki. Den nos eksperensianan diario nos ta deserní su bondat i kompashon den e manifestashon di su providensia. Nos ta rekonosé den e karakter di e Yu. Esnan puru di kurason ta mira Dios den un relashon nobo i kariñoso komo nan Redentor. I miéntras ku nan ta deserní e puresa i e bunitesa di su karakter, nan ta anhelá pa reflehá su imágen. Nan ta mir'é komo un tata ku ta anhelando pa brasa su yu arepentí, i nan kurasonnan ta wòrdu yená ku goso inekspresabel i yen di gloria. Esnan puru di kurason ta biba manera den e presensia visibel di Dios durante di e tempu ku E ta ansiñá na nan den e mundu akí. I nan lo mir'é kara kara tambe den e estado inmortal ku ta den futuro, mesun kos manera Adam, ora ku e tabata kana i papia ku Dios den Eden.